selletu asise kujunduses oli palju sinistos, mida sinna sisse poleks rohkem mahtun. Ase mine pool kopsu imetud kivist, vaid uinu pereme sunustas kala pulga tahtju. Ase lõppes hästi nagu mul pätli finaalis, kui oma rivaali vaid õrnad mõissi. Ada suu, kes sõbraga sünkroonselt paaris nagu karaoke baaris ja selle pädeli ma võitsin. Nagu tüüb, kes ote peal pani täppi, kui seal luurasime lumelaudurite naisi. Ei tegel tegime PH reketti räppi ja vana ütles pärast mulle Tommy Boy, head line. Peaaegu nagu filmis, kui meid mendi haaran kümne kesi kui vastus koertega ümber piiras ja konfiskeeris alla keeli ja soovitas laupäeviti saunas juua pudel viina. Nii ja naa, ei siin teisiti ei saa kui irooniaga. Nii ja naa, ei siin teisiti ei saa kui irooniaga. Nii ja naa, ei siin teisiti ei saa kui irooniaga. Nii ja naa, ei siin teisiti ei saa kui irooniaga. Nii ja naa, ei siin teisiti ei saa kui irooniaga. Räägime tõsiselt. Mis sa ei oma? Peaaegu usun Andrust ja et me saame hakkama ja pole vahet kellele hääle anname. Poliitikud hakkaks kuld munne, kui me tõstaks nad kõik miinimum palgale. Nagu iga linna kantav rist, mis mõne vaataja silmas kuruna seisab, kas on kaasaegne kunst või vandalism, kui mu tuuma peal leiad sa kumu välis seinal. Tean, kus see raha tuleb, ajal mil rahva rahakotid on põhjani kriibitud. Autod, majad, brändi, paabulinu, suled, vana linna tuled, laenud ja liisingud. TVPK on kaks selge pead, keda nähtud teles ja veel mingis lehes võngume reaalse ja art hoppi vahe peal, a tegelt me liht inimesed. Nii ja naa, ei siin teisiti ei saa kui irooniaga. Nii ja naa, ei siin teisiti ei saa kui irooniaga. Nii ja naa, ei siin teisiti ei saa kui irooniaga. Nii ja naa, ei siin teisiti ei saa. Kuule, räägime tõsiselt. Mis see on? Materjali on saadusse vaja. Igat asja ei saa ju ka rääkida. Ole nüüd mõistlik. Alustame uuesti, eks? Palun!